שלום מרק, שלום טלי, מה נשמע? בסדר. בסדר, אני בחופשה, חופשה איתי במסיף central, je sais pas. בריוד. בריאות, אתה בקיור? בריוד. c'est בריוד, זה השם של ה... כן, כן, של ה... כן. Oui. כן, של הערים. יפה. זה קיור או זה טיול? בטיול. אה. בטיול ובסוף שבוע אני עושה קוזינד. קוזינד, כן. מפגש בני דודים, כן, אני מכירה. כן. זה למשפחות גדולות. אני מכירה. אוקיי. זה נחמד, זה טוב. גם לי יש קוזינד וגם לבעלי יש קוזינד. קוזינד. מפגש בני דודים. מפגש. מפגש. Oui. Ah oui, d'accord. Ok. Bon, on n'est pas nombreux ou quoi? Il veut plus venir les autres? לא. לא רוצים לבוא. כל הכבוד, איב. כל הכבוד. תודה רבה. בעברית. סליחה, באורחים הבאים. כן. ברוך הבא, זהו. כן, זה רק נשה. אתה גדולה, כמו מורה בעברית. גדולה, כן. תודה. אתה יכול לכתוב את זה בעברית, בגלל זה... כן, אבל אני יכול, כמו on dit, de l'aide. אני צריך עזרה. אני צריך עזרה, כן. אתה צריך, אתה יודע, זה בראש שלך, איב, אני יודעת מה בראש. כן, אבל זה במקום, dans ma tête, quelque part. כן, בראש. בראש, כן. il faut מדבר, אני צריך לדבר הרבה, כמו פה, כן, כמו בשיעור. בשיעור אני צריך ללמוד ולדבר כל יום. כן, כל יום. אז סטפן, זה היה טוב השיעורים שלך. גם שלך, איב. תודה. אני רק תיקנתי את הפוטואורטוגרף. כן. כן, זין, או גימל. כן. ואתה יודע, il y a un système comment se rappeler Zayn et Gimel, non? Je vous avais pas raconté une technique. Le Zayn, c'est alors la lune, il y a quand il Zoréach, c'est Zoréach. On a la lune, on a une partie Zoréach. Alors, la lune, elle commence. Si on veut savoir si elle va remplir ou si elle décroît. Voilà. Donc, on voit la lune comme ça. On a un petit queue là-haut, là. OK? Sur le rond, là. Sur le cercle qu'on imagine. OK? C'est un cercle. Et quand on voit le début, on voit comme ça. On a le petit trait là. Et là, ça fait Zayn, horaire. Ça veut dire qu'il va remplir. Okay. Et si on va de cet côté de la lune, c'est Gimel. Gomer. Gomer. C'est fini. Ouais. Voilà. OK. Comme ça, on fait les Zayn et Gimel. Et de l'autre côté. טוב. Ça peut être. Mais là, la lune est pleine. כן, הירח, אתם ראיתם ירח אדום? כן, זה מצוין. כן. אתם ראיתם, מרק ואיב? כן.
אתם ראיתם? כן, היה ליקוי ירח. לא, לא, לא ראית? בגלל שהרבה עוננים. נכון, נכון, נכון. זה נכון. je vais juste marquer ça en français. מרים, את פה? כן, כן, אני פה. סליחה. אנחנו לא רואים אותך. mince. אקליפס. Voilà. Eclipse. Voilà. אני פה. שלום, מה נשמע? שלום. בסדר, תודה. ויש, de l'autre côté, c'est ליקוי חמה. C'est le même, c'est éclipse de soleil. Hmm. חמה, c'est la שמש. שמש. C'est le soleil. Le soleil. בתל אביב אנחנו לא רואים, ראינו ליקוי, את הליקוי. את הליקוי יחד, ירח. הריח. ירח. הרבה nuages, j'ai oublié. Tu viens de le dire, c'était qui? Marc. הרבה מה? Nuage. איזה nuage? Le mot nuage. עננים. עננים. כן. סליחה, חמה ושמש זה אותו דבר? כן. Alors, je voulais dire, alors les planètes, on appelle, ok, לירח, on appelle לבנה, et puis la שמש, זה כדור חמה. La planète... Comment tu dis la planète? Il y a des différents noms, le soleil en astronomie? Non, vous l'appelez soleil? Non, soleil, oui. Soleil. Donc en hébreu, on appelle Kadour Chama. Elle s'appelle Chama. Chama, c'est Cham, hein? Cham, chaud. Oui, voilà. Ouais, d'accord. Chama. D'accord. Chama. Et Kadour, c'est planète. Oui. Et je Kadour Haaretz. Vous connaissez Kadour Haaretz? כדור הארץ. Le Kadour, là. C'est aussi un ballon? Non, c'est la Terre. Et le ballon, ça se dit comment? Alors, il y a les ballons. Il y a Kadour, Kadour Regel, Kadour, oui, Ballon c'est de parce que foot. c'est rond. En fait, Kadour, c'est le moment qui a le forme rond. Kadour Regel, Kadour Sal. Donc, les planètes, on appelle Kadour Haaretz, ok, Kadour Chama, ok. זה היה ליקוי ירח. אדום. אוקיי. אז אנחנו בספר היה כמה מילים במשרד, vous vous rappelez les mots là? חברה, c'est quoi חברה? La société. נכון. Compagnie, quoi. Aussi, et quoi d'autre? חברה, La communauté. חברה, c'était quoi là? משרד... ami, זה חברה. חברה, oui. חברה, ça peut être la société, ça peut être un société, tu sais, comme... pas la société, tu vois que tu veux Une dire? entreprise. Une entreprise, voilà. Dans ce sens-là. לחץ. אתה מבין לחץ, מרק? כן. Pression. כן. איפה יש לחץ? J'ai pas entendu. איפה? איפה יש לחץ? איפה? בחברה. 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 בחברה יש לחץ, כן. ואיפה יש לחץ? כן, בעברה, במשרד. במשרד, נכון, יש לחץ במשרד. כן, סטפן, איפה יש לחץ? בעבודה? אחרונה, tu dois trouver un autre. Un autre? prépare-toi. יש לחץ
Où est-ce qu'il y a de la tension? Oui, Mais il y en a beaucoup. dans la, Mais, dans la société, dans la société française, mais, non, en Israël, je voulais dire. Israël. בישראל. בישראל. בישראל יש לחץ בתור. אנשים בישראל לא אוהבים לחכות בתור. vous connaissez? איזה טוב? בתור? לא. Non. Extérieur. לא, תחסן? לא אוהבים לחכות. לחכות הם בתור. לא, אין להם סבלנות. סבלנות, יפה, יפה. את בישראל, מרים, נכון? אני בישראל היא זהו. מבינה מה אני אומרת, על כן, כל כן. חודש יש לי. תור, אני רק אחת... כן. תור זה לקו, זה ללין, אצל הרופא, בסופר. אני יכולה לבוא, סליחה, זה כל הזמן אין סבלנות. אין סבלנות, כל הזמן יש לחץ, יש לחץ. מה זה סבלנות? לא... Patience. סבלנות? La patience. Ah, patience, ouais, c'est ça. סבלנות. סבלנות. תודה. מקצוע. סליחה, מה? יש לי שאלה בשביל סטפן. כן. איזה מיקרופון שלך? זה גדול, טוב, זה כן, מיקרופון. יש מיקרופון, יש? כן, איזה... זה quelle marque? Parce que... il est... זה on my... במחשב. מחשב, במחשב. זה מחשב שלך. איזה מחשב? אוקיי, תודה רבה. איב, לפעמים זה החדר גדול, לפעמים זה différentes choses qui peuvent faire pour le son. אבל המחשבים של אפל זה מחשבים טובים. הוא עובד טוב, יקרים, מאוד. טובים. אוקיי, מקצוע. מרק, מה המקצוע שלך? היה? J'ai perdu le nom. Retraité. היה. היה. avant tu étais retraité. מה המקצוע? יש לי pensionnaire, voilà. Oui, mais moi je demande c'était quoi avant que tu étais pensionnaire. לפני אני... המקצוע שלי, utilise le mot. המקצוע שלי. המקצוע שלי היה שופר, זה נהג. כן? נהג משאית. מצוין, נהג משאית. est-ce que vous comprenez נהג משאית? Chauffeur de camion. כן? ואחרי חקלאי. oui, במשך 20 שנים. במשך 20 שנה, יפה. ואתה, יב, מה היה? Marc, tu demandes Yves, s'il te plaît, tu lui poses la question. מה היה את המקצוע שלי? לא את, juste המקצוע. המקצוע. שלך. שלך. Répète toute la phrase, s'il te plaît, Marc, avec le prénom d'Yves. מה היה... Yves, tu l'adresses le nom, s'il te plaît. מה היה Yves? Non, Yves. Yves. מה היה המקצוע שלי? שלך. שלך. תודה רבה, מרק, בשביל שאלה שלך. הייתי במחשב. Non, utilise le mot profession, en hébreu, בבקשה. profession, הייתי
המקצוע, c'est ça le Am- mot que je veux que vous appreniez. המקצוע, שלי. המקצוע, במחשב, המקצוע שלי היה לעבוד לעבוד עם במחשבים. מחשבים. Ok, très bien. Tu demandes de Stéphane? שלום סטפן, שלום. יב. איזה המקצוע, מה היה? איך היה, מה המקצוע- היה? מה היה המקצוע שלך? המקצוע שלי היה כומר, אבל היום אני כומר גם. אתה כל הזמן כומר? גם כמה שנים? אני כומר הזמן, היום. לא, אבל מאיזה גיל? מאיזה גיל? à partir de quel âge? מאיזה גיל? pardon pour les... 33. אוקיי, זה משהו שאפשר לעשות בגיל, c'est des questions maintenant je te demande en général, זה אפשר להיות כומר בגיל 33, זה לא depuis que t'es petit, 13 ans, je sais pas, 14, non? Non, depuis comment est-ce qu'on dit depuis déjà? mais, שלושים ושלוש. מ-33 אפשר להיות כומר. כן. אוקיי, ולפני זה אתה צריך ללמוד, זה כמו של יהודים, ללמוד למדתי בשביל לחיות כומר pendant במשך שבע שנים. כן. שבע שנים. avant, לפני, אני רוצה להיות קומדיאן. זה לא אותו דבר, זה לא אותו דבר. Alors, comédien comme un acteur ou comédien comme stand-up? Non, acteur. Ah, ok, c'est différent quand même. Parce que quand tu dis comédien en hébreu, on a l'impression que c'est des stand-up. Non, acteur. Comment on dit acteur déjà, j'ai oublié. Sarkhan, non. Sarkhan. Ah, c'est vrai, Sarkhan. Comment on écrit Gomer? Comer. Comment tu Comer? l'écris? Comme ça. Ah, ok. Gomer. Da. Kumura. Kumura, c'est l'association de commerce. Gomer. Comment ça s'écrit? C'est curie, comment tu dis en français? Prêtre. Oui, prêtre. Prêtre. אוקיי. סטפן, אתה שואל את מרים, בבקשה. Myriam, marié, non, Mahaya, המקצוע שלך. המקצוע שלי היה עורכת דין. vous se rappelez עורכת דין? לא, אני לא מבין. avocat? Ouais. כן.
עורכת דין. עורכת, c'est quand tu... עריכה, c'est quand tu sélectionnes des choses. Et דין, c'est la loi. Est-ce qu'il y a un féminin au Rerdin? Oui, עורכת דין. Je le marquais en D'accord. féminin. On peut le dire. Ah, sinon c'est horaire. Oui, Oui, en sinon, masculin, c'est c'est horaire horaire din. din. Ah bah oui, Horaire din. horaire, ouais. את שמחה להיות בפנסיה. שמחה, ממש ממש. Est-ce que tu peux dire que tu travailles avec beaucoup de stress? סליחה? Est-ce que tu peux dire que c'est un travail avec beaucoup de stress en hébreu? המקצוע הזאת, Azé. הזה, c'est masculin. J'arrive pas, chaque fois j'écris, המקצוע הזה, הוא מקצוע לחץ. עם הרבה לחץ, avec. D'accord. עם הרבה לחץ. Voilà. Si on a pris celui-là, ce mot-là. עורך דין, voilà. עורך דין et עורך הדין, כן. ומשפטים, משפטים, את למדת משפטים. En Israël, quand tu veux être un avocat à l'université, ça s'appelle mishpatim. Ani lomed, quand tu dis ani lomed mishpatim, ça veut dire que tu vas être un avocat. Ken. Et Mais avocat ou juge aussi, non? Alors, Non. בשביל, à la fin, après, מה זה, האבוקט צריך להיות עורך דין הרבה שנים, ואז נהיים שופטים? לא בצרפתית, אבל לא בצרפת. לא. בצרפת, אבל בישראל, בארץ, כן. בארץ זה ככה, נכון? כן. ובית המשפט, c'est le tribunal. כן. בית המשפט. בית המשפט. כן. מתכנת, אתם זוכרים מה זה מתכנת? מתכנת, כן, זה... Programme. מתכנת זה איש... non, si, איש... המחשב? המחשבים? כן, כן, פרוגרמר. פרוגרמר, אוקיי? maintenant, בבקשה, עכשיו אתה מרק ואיב. מרק, אתה מתכנת מחשבים, tu es un programmeur d'ordinateur, ואיב, אתה עורך דין, et vous faire une discussion, c'est qui le travail le plus stressant. בבקשה. שלום, מרק, מה שלומך? שלום, יב. בסדר. איפה אתה עובד עכשיו? Alors, Non, tu peux dire, utilise les mots, Yves, s'il te plaît. מה? מיק. כן. שכחתי. C'est marqué là. Vous voyez pas le page là? C'est marqué. מקצוע? כן. מה המקצוע אתה? שלך? מה המקצוע שלך? כן. Alors, à Mixoa Yves, à non, j'ai perdu le mot. Ah oui, à Mixoa Chéli, ou Mitarnet. כן. Mitarnet, Misrad, ou Bait. dans la société. בחברה? כן, בחברה, כן. בחברה מחשבים? מצוין. בחברת מחשבים, כן. Mais tu le demandes, qu'est-ce qu'il fait lui? ואתה? מה מקצוע? שלי? שלך. המקצוע שלי עורך דין. כן.
ויש הרבה, j'ai oublié l'expression. Pression. C'est marqué là. J'ai mis tous les mots devant vous. Oui, mais c'est tout petit, je vois pas bien. Sira, Aniloroé, Mixoa, et Lachaz, כן, Lachaf, לחץ. Lachat. יש הרבה אחת במשרד עם חבר העבודה. חבר העבודה זה טוב בשביל קולג או... עם חבר לעבודה, כן, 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 זה טוב. כן. On peut dire עמית, עם עמית, או עם קולגה. עם קולגה זה נכון, אוקיי. ואתה, יש הרבה לחת יש בעבודה? לך. יש לך לחת בעבודה שלך? בבקשה. אני לא לחץ כי... אין לי לחץ. Pardon? Tu as dit לא לחץ. Tu peux pas dire לא לחץ, tu peux dire אין לי לחץ. Oui, c'est bon. אין לי לחץ כי אני מה? bloqué. non. Il n'y a plus de... זה נכון, אין לך לחת. עכשיו, זה נכון. Il est bloqué. Non. אין לך, זה באמת, אין לך. Ok, c'était marrant ça. Ok, בבקשה סטפן ומרים. Vous faites un petit dialogue. מרים, במקצוע שלך יש הרבה לחץ? כן, עורך הדין יש הרבה לחץ כי יש שופטים. כן, des juges, il a des juges. שופטים, וגם les clients. הקליינטים, הלקוחות. הקליינטים, וגם עורכי דין נגד העורך דין הנגדי. הנגדי. כן. אנחנו מלחמה כל הזמן. עבודה, כל הכבוד, כל הכבוד. צריך להיות חזק. כן, כן, כן. עורכת דין למה את היית? בעבודה. לענייני עבודה? משפט עבודה. לדרוit travail. עבודה. בצרפת יש הרבה משפט עבודה. כן. בישראל אין. את היית בעורכת דין בצרפת או בישראל? בצרפת. בצרפת. כן, כן, זה... אני עשיתי עלייה אחר אני עובדת. בפנסיה. כן. כן. הרבה צרפתים עושים ככה. כן. זה נוח. זה נוח, כן, כן. כן. יפה. Voilà, c'est le vocabulaire. Il faut mettre les mots, hein. Il faut parler, il faut réviser, c'est ça. Hein. j'interroge Stéphane. Comment? אני אומרת לסטפן? כן. אני שואלת, סטפן, המקצוע שלך הוא מקצוע עם הרבה לחץ? יפה. שאלה טובה. שאלה טובה.
לפעמים, אבל אה, אה, ב, בדרך, בדרך כלל? בדרך כלל, כן. יש שלום. Alors, pas יש שלום, זה יש, רגוע. זה רגוע? רגוע. רגוע? להוריד זה דלחץ, זה רגוע. pas D'accord, שלום, זה רגוע. Ragua. C'est quoi? C'est la tranquillité, c'est ça? Oui, c'est calme. C'est calme. Ouais. לחץ, c'est le stress. Ragua. Oh, mince. ורגוע, c'est calme. Ragua. Et il faut Ragua. Ah, ok. או שאתה לחוץ או שאתה רגוע. soit t'es stress, soit t'es calme. Ragua. העבודה שלך, סטפן, זה כמו בסרטים שאנחנו רואים, comme dans les films, comment on va, qui vient, qui te parle. אני לא יודע איך dans les films, בסרטים? בסרטית. לא? לא, לא. אבל יש הרבה נפגשים, beaucoup de rencontres. כן, מפגשים, הרבה מפגשים, כן. יש הרבה נפגשים עם אנשים כשרוצה רגוע. אנשים שרוצים. alors אנשים, כשרוצים רגוע. להיות רגוע. alors si on a commencé en pluriel, pluriel, pluriel. Ah oui. Vas-y, refais la phrase. להיות אנשים כשלהיות רגועים. כן, אנשים רוצים להיות רגועים. רגועים, רגועים. כן. comment est-ce qu'on dit chercher déjà? מחפש? מחפש קשת או שקט או שלום, לא? זה לא טוב? La paix, non, les shalom, on a plutôt en hébreu, on va utiliser pour dire la paix avec quand il y a la guerre, tu vois. Ah, ok. Mais tu peux dire, tu peux. שלום. רגוע, ça va être, c'est mieux. אנשים רוצים להיות רגועים, אנשים רוצים להיות בשקט. בשקט. Shalom, oui, tu peux dire. Shalom, parce que c'est la paix de Dieu, quoi. Oui, oui. Stéphane, Micheu Omer Lecha, שהוא רוצה להתאבד. להתאבד מישהו אחר. להרוג, ouais, לרצוח. מה אתה עושה? moi je dis ça tous les jours pour mon mari, c'est normal. Pourquoi pour ton mari? parce que מעצבן אותי, לפעמים, elle m'énerve parfois. לא באמת, לא באמת. כן. שאלה יפה, כן. מה אתה אומר? מה השאלה שלך? Alors, אם מישהו הולך לך, והוא אומר לך, שהוא tuer, comment on dit tuer? רוצה להרוג, j'ai marqué là. voilà, pardon. רוצה להרוג מישהו. כן. אתה עושה. אני קרא בפוליס? אני קורא למשטרה. Il dit ça juste parce que t'es עורכת דין, si t'es pas là, il dit pas ça, hein? כן. אני לא נכון. יש סוד confession.
כן, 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 נכון. אם, אוללה, אם אנשים רוצים se repentir, C'est quoi se repentir? תשובה, לעשות תשובה. אבל הוא לא מת, הוא לא לא, הוא לא הרג, הוא רק רוצה. כן, רק רוצה, הוא לא עשיתי. הוא לא עשה. הוא לא עשתה, אוקיי. אני שומע, כן. את איש הזה או את אישה הזאת או אישה הזאת, ואנחנו מתפללים ensemble. ביחד. ביחד. כן. זה טוב, מרים? כן, כן, זו תשובה נכונה. זו תשובה נכונה, אבל אני לא יודעת אם זה טוב בעתיד. בעתיד. אנחנו רואים, אנחנו נראה? נראה, כן. כן, כן, כן. זה קשה, זה עבודה מעניינת. סטפן, אנחנו שואלים שאלות, peut-être יותר מדי, peut-être trop, זה עבודה מעניינת שיש לך. זה טוב. עבודה מעניינת, סליחה. ואנחנו לא יודעים את המקצוע. זה לא רק מקצוע, זה יותר טוב, זה un peu plus qu'un métier. כן, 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 זה מעניין. אנחנו לא רואים כל יום כומר, לא כל יום. פרי. כן. פרי ensemble. Tali, כן. il traîne. כן, אנחנו, היית ככה ואנחנו מחכים. c'était frozen, c'était... La connexion, c'est coupé, oui, on a remarqué. אתה אומר אני רגוע ואחרי אין. זהו. Tali, tu peux répéter rapidement parce que j'étais pas là, la différence pour reconnaître le guimel et le zaïn. Alors, j'ai expliqué on regarde la lune, ok, et pour savoir si elle commence ou si elle finit, il y a soit le mot zoréar, soit le mot gomer. Zoréar, c'est quand il remplit, et gomer, c'est quand il diminue. Donc, si on voit la lune comme ça, on a un petit trait là-haut et on voit ses zaïn, et comme ça, on sait que c'est le début de mois. Et si on voit cette partie de la lune, on met cette lettre-là, ce petit truc très haut, c'est guimel, et ça veut dire que la lune, elle va devenir plus petite, c'est la fin du mois du juif, parce que ça part par la lune. En milieu de mois, il est plein. Il est plein. Daraba. Vakasha. Sinon, zoug aussi. Quel? Zoug, donc oui. Il y a... le mot zoug. Zoug. Oui. Ça fait ça. Il y a les zayn et les gimel. Voilà. Très bien. Ok, זה היה מעניין עכשיו. Marc, tu vas voir sur le... tout à l'heure. Okay. Alors là, on a les prépositions Excel. À mon avis, vous l'avez vu ou vous l'avez connaissez déjà un petit peu. Oui. Ça se parle de... On a parlé un petit peu la semaine dernière? Excel? Non. Okay. Donc, chez moi, c'est etzli, chez toi masculin, etzlecha, chez toi féminin, etzlech,
chez lui, אצלו, chez elle, אצלה, chez nous, אצלנו, chez vous, masculin, אצלכם, אצלכן, féminin, chez eux, אצלם, chez eux, féminin, אצלן. בבקשה, מרים, tu lis. אני אצל המשפחה שלי. Ça veut dire, Je suis dans ma famille. je suis quoi? Non, je suis enfin, dans ma famille, chez ma Chez famille. ma famille. Ah, ça se dit pas en français, c'est pas que. Non. D'accord. C'est pour ça que j'ai. Parce que d'une côté, il y a chez en français, mais vous l'utilisez pas chez ma famille. Ok. Non, on va dire je suis chez toi ou chez elle, mais pas chez ma famille. Enfin, Ok. on ne dit pas trop quoi. Oui, si c'est un étudiant qui vit dehors de la maison, il vient chez la famille, il peut dire Annie. Oui, je vais chez ma famille. Je suis dans ma famille. On dit plus dans ma famille, quoi. Non, ok. Mais- Bevakasha Yves. Manishma Etzler, comment ça va chez Non, toi? non, non, répète. Ah, Non, pardon. regarde Oui, bien. Manimsa. Manimsa. Mi. Ah, Slicha. Minimsa Etzler. Ok. Qui, Nimsa, qui manque chez toi? Non. Non, Nimsa. C'est quoi Nimta? Mi Nimta Etzler. Quelqu'un? C'est être. Se trouve. Oui. C'est être, se trouver, ouais. Qui se Qui trouve est chez chez toi? Tout simplement. Qui est chez toi? Qui est chez toi? Oui. Bevakasha, Stéphane. אני הולך אצל החברים שלי. Voilà, on ne peut pas dire dans cette façon-là. On ne dit pas אני הולך, comme en français, אני הולך אצל חברים שלי, אני הולך. אני הולך לחברים שלי. Voilà. Quand Ok. j'y vais les, ok? Mais quand je suis sur place, אני נמצא אצלי, אצלך, אצלו, אצלו. Ok. Ok. בבקשה, מרק. אתמול הייתי אצל ירון במשרד. Oui. Hier, j'étais chez Yaron au bureau. מצוין. מרים? Yesh Etzlam Yerakot au organim. Mhm. Il y a chez eux Oui. des légumes organiques, enfin bio. Oui, מצוין. Yves? Chanouka, Ani, Madlika, Nerot, Etzlam. Oui. À Chanouka, j'allume des lumières de chez eux, Des bougies. des bougies, Nerot. Ouais. Stéphane? À la כוחות, non, à la כוחות, אצלנו, שמחים. כן, כן. לקוחות, הלקוחות, אני לא יודע. מרים, c'est מה זה לקוחות? 2 minutes. C'est quoi? C'est Il y a 2 minutes, je l'ai dit. à la cohorte. Quelqu'un? Marc, la cohorte? Non? Ça ne dit rien? C'est apporter? Non, c'est pas ça. Non, la cohorte, c'est les clientes. Ah oui. Mais c'est Les les clients, c'est pas ceux qui achètent, c'est pas mort. Mon frère, c'est vendeur. Ah, et le client, c'est le contraire. C'est... Quoi? Ken? Ah oui, d'accord. Je confonds les deux. Les clientes sont heureuses chez nous. Ok. Voilà, très bien, super. On revient vers notre livre.
אוקיי. Donc, קצת יחס, בבקשה, נטיית מילת היחס אצל. אוקיי, בבקשה, אצל מי? שקי. מרים, tu commences. Alors, Hana, אולי את יודעת איפה הספר שלי? Marc, toi, t'es Hana. אצלי, Traduis, s'il te plaît. Ah, אצלי, Oui. Hana, où est mon livre? Tu dois savoir, tu sais où est mon livre? Bien fait. Marc, chez moi, chez moi, continue. Etzlach? Non, chez toi. אצלך. Ah, c'est une fille. Oui. Donc, Vas-y, répète. Etzler, d'accord. Etzler, chez toi. כן. chez toi. Batik Sheli, dans mon sac. Mhm. Eize Mazel, Toda. Aval, Lama Lo Amra. Ah non, Lo Amaret, non, Emret, Li, Amrali. Amar. Pourquoi il y a un tête? כף. למה לא אמרת לי? Ah, Lo Amartli. D'accord. Chez où Etzlach. Etzler. Etzler. Ripasti autocol à Boker. Ouais. Et Attends, laisse-la traduire. Ah oui. Quelle chance, merci. Mais pourquoi ne me l'as-tu pas dit? J'ai cherché. Pourquoi tu m'as pas dit qui? Ah oui. Qui que tu as. Non. Qui avait. Ah non, qu'il était chez toi. Ah, voilà. מצוין. Ah, c'est ça, ce qu'il était chez toi. Je l'ai cherché tout le matin, toute la matinée. Mhm. A, Ok, tu continues, Marc. Tu dis Hanan maintenant. Tagidi. Vas-y. A, Continue encore une ligne, Marc. Tagidi Manishma Etzel Rina. Oui. Dis-moi, comment ça va chez Rina? Yves, tu le réponds. Yofi, הכל בסדר אצלך? למה אתה שואל? Très bien, הכל בסדר, tout va bien chez elle. Pourquoi tu me demandes? Marc. Qui Ismanti Ota les Misada, La Messiba. les Messiva, je confonds. Mhm. Sli, Ve I Amra, chez Ilo Yachol, Yerola, Labo. Car je t'ai invité, je l'ai invité Mhm. à la fête chez moi Oui. et elle a dit qu'elle ne pouvait pas venir. בבקשה, סטפן. לא סיפרת לי שיש אצלך אצלך מסיבה. לא Ah, c'est סיפרת. Hanan qui dit chez Hanan, c'est אצלך. Pardon. Elle ne m'a pas dit Tu ne m'as pas dit. il ne m'a pas dit, pardon, il ne m'a Tu. ah oui, pardon, ah oui, Oui. il ne m'a pas dit qu'il y avait une fête chez toi. Ok. Yves. אז עכשיו אני מספר לך, מחר, j'ai peut-être sauté une ligne, לא? Non, non, c'est bon. אז עכשיו אני מספר לך, מחר בשמונה אצלי בשמונה. בבית. כן. בשמונה אצלי בבית.
אז עכשיו, alors maintenant, אני מספר לך, je te dis, demain à 8 heures, chez moi à la maison. Très bien, Stéphane. Euh, אתה מזמין אותי למסיבה, או רק מספר לי אליה? עליה. Aleha. Hein? Aleha. Aléha. Aléha. Ah oui, Aléha. Tu m'invites euh, tu m'invites tu m'invites à la fête ou tu, tu, tu me dis juste qu'elle est tu me Tu renseignes me le juste, racontes tu me racontes juste qu'il y a une fête. sur elle, sur elle. Tu Aléa. me racontes juste sur elle, Sur elle, c'est Aléa, à la Messiba. à la Messiba. Ouais. Yves, ביתר שאני מזמין אותך, יהיה כיף. mhm. Bien sûr que je te convie, yé kef, bah, ça sera super sympa, quoi. Yé kef, Mhm. je sais pas, ça sera amusant, Oui, Mm. c'est ça? Prendre du Stéphane, plaisir? Ouais, non, je sais pas. Kef, c'est, ça va être bien, ça va être amusant. ah voilà, c'est ça, amusant. Mhm. Stéphane, בסדר, בסדר. במסיבות אצלך, לא, אצלך. Etzlecha, parce qu'elle va à la Messiba chez Hanan. Ah oui, chez Hana, oui. במסיבות אצלך, תמיד כיף. Toda, Toda. Euh, Elle n'a pas fini, elle n'a pas fini. Maléabi, Mhm. Maléabi, super, super. Ah, les fêtes, dans les fêtes chez toi, c'est toujours sympa. Qu'est-ce que j'amène? Oui, Myriam, tu réponds à la vie. Maléavi, rien. Cloum. Elle dit, ramène rien, dis-le. Ah. Cloum, euh, l'air bli cloum. Tavo, ah, boi, blikloum, Ah, ouais, ou alors on peut dire Maléavi. lo lehavi, yesh hakol. Loléavi, machéou. Ken, ken. Lo lehavi kloum. Cloum. Loléavi, cloum. אוקיי. בסדר, איב, שאלה ראשונה. Il faut assez faire chez le Hanan. Où est le כן. livre de Hanan? איפה הספר של חנן? Il faut se faire chez le Hanan, chez Etzel, Etzelo, Etzel, non, si, Etzelo, chez lui. Non, mais c'est marqué où il est, regarde. Ah, il faut, me dit que chez lui, Mazal Toda, Aval, Lama, To, Kol, Avoda, Batik, Shelcha, Shelo, מי זה שלו? בתיק של? Shel Hanan, מצוין. Hana, איפה הספר של חנן? בתיק של חנה. אוקיי, מצוין. Batik, Shel Hanan. סטפן? Ma Shalom, Rina? כן, מה שלום רינה? Ah, ma Shalom Rina. Voilà, ma Shalom Rina. Ma Shalom Rina. Hmm. Ma Shalom Rina. Euh, c'est c'est avec le texte au-dessus, là? Oui, oui. Il y avait un moment que Hanan, il demande, Ah, חנה, il dit, תגידי, מה נשמע אצל רינה? Ah, חנה dit, Manishma Etzel Rina. Ah, يفي. ما شلوم رينا. آه، رينا لو si, répondre. si, regarde, Stéphane, c'est là. Ouais. Regarde l'écran, je te montre.
הכל בסדר אצלה. parfait, c'est tout. אוקיי. הכל בסדר אצלה. מצוין. מה עם רינה? הכל בסדר אצלה, tout va bien chez elle. מרק? מה חנה עושה מחר בשמונה בערב? כן. Alors, Rana עושה מסיבה בשמונה... היא עושה את המסיבה? לא, חנה לא עושה מסיבה, זה חנן עושה מסיבה. מה חנה עושה? Elle fait une fête? Non, Elle y va à la fête. pardon, c'est Hanan. Hana bas אצל חנן. Pourquoi bas? הולכת. הולכת. Oui, d'accord. הולכת לחנן. Que dit la saute. Attends. La phrase que tu dois répondre, c'est Hana elle va chez Hanan pour la fête. Vas-y. Oui. Hana elle va chez Hanan pour la fête. Les Messiba. Non, depuis le début. Hana va chez Hanan pour la fête. Hanan הולכת לחנן. כן. למסיבה שחנן. למסיבה שחנן. Il faut utiliser les Etzel, c'est tout. Ah oui, tu voulais Etzel, d'accord. Oui. La messiba Etzel Hanan. Ah voilà. Voilà, c'est ça. On a le mot, on apprend et il faut le mettre. C'est tout. C'est l'exorcisme. Ok, maintenant je vais faire. On va faire comme ça. המחיזו שיחה בין חנה לבין רינה יום אחרי המסיבה. Ok? Donc une fois il y aura Hana et Rina, c'est Yves et Myriam. Ok? Et vous racontez comment Rina לא הייתה במסיבה. Rina n'était pas dans la fête, mais Hana elle était. Donc Myriam, toi t'es Rina et Yves, toi t'es Hana. Donc, j'étais pas à la fête. Non. Ah là là. Tilfanti. Oui. Tifalti etmol kol הערב ולא הייתה אצלך, non, אצלך תשובה. Ouais, qu'est-ce que ça veut dire? Ah bah alors attends. Tilpati, c'est. Ah, je me suis occupée, non, c'est t'appelles. Je me suis occupée etmol hier. J'ai t'appelé hier. Tilpati, c'est Appelé. Ah, c'est appelé, d'accord. C'est comme les cachers. Oui, Ah, exactement. d'accord. J'ai appelé hier toute la soirée et l'eau Aïta, et tu n'étais pas chez toi. Ta tchouva. Oui. Tu m'as pas répondu? Et il n'y en avait pas de réponse chez toi. Ah, il n'y avait pas de réponse chez toi, d'accord. Elle appelle au téléphone fixe. Ah, c'est un vieux livre. C'est vieux, c'est vieux. Yves? Ken, Haïti, Bemessiba. Bah oui, j'étais dans la fête. J'étais ah ouais, à la fête, dans une fête. Haïti, Etselmi. Oh. Etselmi. Chez qui? Quoi? Chez qui? Ah, chez qui? T'es bien curieuse. Bah ouais, mais Eh oui, attends. ما يوم حلف סיבה והיא לא, מה? זה לא כיף. לא הזמינו אותה, לא התקשרו אליה. Bah ouais. מה זה, לא יפה. אצל חנן,
ומזמין אותי, הוא הזמין אותי. הוא הזמין אותי עם משפחה שלי. Voilà. הוא הזמין זהו. אותי? אותך. Non, moi. Ah, alors, הוא הזמין אותי. Tu veux demander s'il t'a invité? Non, il m'a pas invité. Alors, הוא לא. Ou le, Smino. הזמין אותי? חבל, בשבילה. זה לא טוב. Tu réponds, אני לא שמחה. Dave. Tu inventes quelque chose. téléphone, non, oui. Atzarir les téléphones, נכון? לא. Non. Atzarir les téléphones auto. את צריכה להתקשר. את צריכה להתקשר, מה זה להתקשר? appeler. את צריכה להתקשר אותו לחנן. לחנן, ואת שואלת למה הוא לא מזמין. Non, mais Yves. רק רגע. Ça se fait pas. C'est comme במציאות, c'est comme dans la vérité. Donne une réponse qui peut être possible. Non. Tu n'appelles pas aujourd'hui, tu dis pourquoi tu m'appelles. לא. תגיד משהו אחר. תגיד עוד chose. אתה צריך להתקשר לי, אליי, כן. להתקשר אליי, ואתה לא התקשרת אליי, אני לא שמחה. כן. מה יש לך להגיד? היא לא שמחה. אין לי le téléphone, אין לי... לא היה לי. לא היה לי טלפון, ouais. לא היה לי טלפון. זה chou. Tu lui dis, t'es pas une amie, dis-lui. Ouais. אתה לא חבר שלי, אתה לא בסדר, אני לא שמחה, אני לא רוצה לדבר איתו, לא, איתך. וואו. ביי. מצוין. ביי. בבקשה. ביי. כן, עכשיו סטפן ומרק, אותו דבר בבקשה. זה כבר פחות מצחיק, זה מה ריגולו là. Vas-y. כן. איפה הייתם כל הערב? C'est comment on dit ici, Marc? Rina? Oui. Oui, j'ai sauté un texte, d'accord. Rina. Ah, toujours le même texte? Oui, toujours. Ah bon, d'accord. Ah oui, il y a des mots là, si tu veux. Pardon? En dessous, donc? Oui. Ah non, ça n'a rien à voir, ça c'est d'autres choses. C'est autre chose, d'accord. Oui. Alors, Tilpanti etmol kol aichem velo aïta etzel teshuva. C'est clair. Donc, on a eu... Ah, ça a coupé. Il est à la montagne ou Khofsha, Massif Central, il m'a dit tout à l'heure. C'est ça. Il revient. Oui. C'est quoi comme verbe, tilpanti? Les téléphones, on n'utilise plus. Ah, c'est du mot téléphone. Ouais. Mais aujourd'hui, on dit lit cacher. Cacher, ok. C'est le mot téléphone. Marc, tu es là? Alors, je suis là, mais j'étais parti, je suis revenu. Oh, tu peux couper le vidéo, peut-être ça va prendre moins de force et on pourra rester. D'accord. Si tu veux. Par contre, je ne vous vois pas et je ne vois pas le texte. Ah oui, tu n'as pas les livres. Je suis sur le livre. Si, j'ai le livre. Le livre. Ah, tu ne vois pas, mais allume la caméra. C'est ça qui...
Ben non, ça marche pas. Ah si, ça y est, c'est revenu. Voilà. Oh, c'est pénible. D'accord. Donc, j'ai téléphoné hier toute la soirée et tu n'étais pas chez toi pour ma réponse. Non, il n'y avait pas de réponse chez toi. לא הייתה אצלך Ah תשובה. oui. בבקשה, סטפן. כן, הייתי במסיבה. מה? אצל מי? אצל דוד. Ancel David. Tu te demandes comment ça a été? Mais l'air à Meller Israël. David Ameller. Barmon, au château. לא, דוד הוא גר בפריז. כן. זה, il y a Achor, c'est loin. זה רחוק? לא, מרק, זה לא רחוק. אתה רוצה להיות במסיבה, tu lui dis. Pourquoi tu m'as pas appelé? Pourquoi tu m'as pas appelé? Vas-y, Marc, dis-lui. d'accord. למה אתה מתקשר? לא התקשרת. לא מתקשר. טוב. למה לא התקשרת אליו? אני לא מתקשר אותו, כי דוד, לך, כי דוד אמרת לי לא אזמין לך. C'est pire que Netanyahou Macron. זה בעיה של דוד, זה לא שלי. עכשיו זה טוב. לא צריך. כי דוד לא רוצה לראות אותו. Stéphane, est-ce que tu connais les pieux mensonges? כן. Comment on dit pieux mensonge en hébreu? Ah ouais, pieux mensonge. Alors, un mensonge, אני יודעת שזה שקר. C'est quand tu mens. Quand tu mens pour le bien. Ouais. Ah, שקר לבן. שקר לבן. Voilà. סטפן, הוא צריך לדבר רק באמת. הוא צריך לדבר רק באמת. רק את האמת, לא באמת, רק את האמת. רק את האמת. כן. נקודה. מרק, אתה שמעת את התשובה שלו? מה הוא אמר? מרק? Oui. Il a une crise cardiaque. Non, לא מרגיש טוב. יש לי une mauvaise connexion. כן. זה אנחנו יודעים. הוא אמר שדוד לא רצה שתבוא למסיבה. הוא אמר לא להזמין אותך. T'as entendu ça, Marc? Alors, ממשיכים את השיעור בלי אני. לא, למה? בלעדיי. אוקיי. Oui, ok, on te demande pas question comme ça, on ne tombe pas en panne. Ok, j'ai compris.
אוקיי, בסדר. Oui. בסדר. אוקיי, כמו תמיד, השלימו את השיחות בעזרת המילה אצל בנפרד או בנטייה. Bon, là, il faut compléter les mots אצל. Bon, il y en a un pour chacun, c'est bien. Vas-y, Myriam, la première. איפה הייתם כל הערב? חיפשנו, לא, כן, חיפשנו, כן, כן. חיפשנו אתכם כן. בלי סוף, בלי סוף. כן, כן. היינו אצלם, non, אצלכם, donc c'est que, donc c'est היינו אצלכם. T'es pas obligé de décider tout de suite. Ah, d'accord. היינו משפחת כהן. Ah, donc c'est אצל alors. כן. Ouais, ouais. היינו אצל משפחת כהן. מה עשיתם אצלם? יפה מאוד. כמו תמיד, דיברנו עם... על? דיברנו על המצב. Oh là là. כן. מה זה המצב? Tu traduis tout le truc là? Ah oui, כן, כן. Où étiez-vous toute la soirée? On vous a cherché... Bliss-off, c'est une expression qui veut dire on n'a pas arrêté de chercher. Voilà. On vous a cherché sans fin. Nous étions dans la famille Cohen. Oui. Qu'est-ce que vous avez fait chez eux? Oui. Comme d'habitude, on a parlé de la situation et ça a mal fini. Voilà. Quand on parle de la situation en Israël, ça finit rarement bien les repas. Ah non, mais c'est horrible. Parfois, je vais prendre des nouvelles. אני מתקשרת לחברים, אני מדברת על ישראל, הם לא רוצים לדבר. ביי. ביי ביי, טלי, ביי. אני לא מדברת על המצב, אסור. לא על המצב. זה פרים גרב, זה מדכא אותם, משהו. אוקיי. סליחה, מצב זה la situation, c'est ça? כן. on dit מה המצב, מה נשמע, מה שלומך? בבקשה, איב. c'est à moi. רותי, אולי המעיל שלי... אצלך אולי? אצל רותי. Donc רותי c'est féminin, donc on va dire אולי. אצלך. voilà, כן. אצלך, רותי, אולי המעיל שלי... Alors, ça veut dire peut-être, Routi, peut-être, mon manteau, Améil, Chélie, et chez toi. Manteau. Mail, c'est manteau. Le manteau. C'est ça? Oui. L'eau ou l'eau, etzlach. Non. Routi répond, donc il dit. Ah, c'est Routi. L'eau ou l'eau, etzli. Bien. L'eau, etzli, kvar, shalti auto. Pourquoi kvar? Aval. Ah, aval, oulai ou ouais, Dina, aval, oulai ou etzel, Dina. Dani, c'est Dani. Oulai, shekara toto, babaït, chelo. Alors, donc, il n'est pas chez moi, Aval, mais peut-être qu'il est chez Dani. Et peut-être que Shakarat, tu l'as oublié chez lui, à la maison chez lui, dans sa maison. Lo amei lo etzel, alors chez lui, etzel lo. כן, מצוין, המעיל לא אצלו.
Kfar She'alarti Oto. כן, Donc le manteau n'est pas chez lui. Je lui ai déjà demandé. Kmo Tamid ou Omer Sheu Lo Yodea. כן. Kmo Tamid comme toujours. Ou Lo Omer, il m'a dit qu'il ne savait et qu'il ne savait pas. Voilà. Ben, il est où le manteau du coup c'est embêtant ça, c'est embêtant. On ne sait pas où est le manteau. On va pas rester בבקשה, sur ça. סטפן. Oui. שרה ורחל, רחל. רחל, שרה ורחל, מה קורה אצלכן כל ערב? כל ערב יש אצלכן קונצרט? אני לא יכול לישון. Mhm. לא חשבנו ששומעים, שומעים את המוזיקה שלנו. לא, חשבנו ששומעים אצלך? לא. Ok. Bon, traduis la première phrase. Alors, Sarah et Rachel, qu'est-ce qui s'est passé chez vous toute la soirée? Euh, euh, toute la soirée, il y Chaque a... soirée. Comment? Ah oui, chaque soirée, il y a chez vous un concert. Je ne peux pas dormir. Euh, euh, nous ne pensions pas que vous entendriez Oui, c'est qui? Mais comment en hébreu? Lo chashavnu sheshomim. chez Xiaomi. Ah oui, qu'on entendrait euh, chez toi, כן? chez toi, Etzelcha. כן. Je ne sais pas, Etzelcha ou Etzeler. אצלך, parce que c'est un masculin. אני לא Ah oui, יכול. je ne pense, nous ne pensions pas qu'on entendrait chez toi la musique, notre musique. Mhm. Euh, en vérité, בעברית, בעברית. באמת, סליחה, יוסי, אנחנו ממש מצטערות. כן. En vérité, pardon, Yossi, nous sommes en vérité, très désolés. Comme au Tamid, comme toujours. Sympa le voisin. כן. Mm. נחמד. טוב, מרק לא פה, בבקשה, מרים. אני לא יכול לנסוע לאנגליה, non, pas ça, הרצליה, הרצאה. להרצה, כן, הרצאה באוניברסיטה. C'est quand tu étudies à l'université, quand le professeur y parle, on n'appelle pas ça shiur, ça s'appelle hartza. C'est comme un discours. Une conférence. conférence, d'accord. אני לא יכול לנסוע להרצה באוניברסיטה, כי המכונית לא, l'eau, l'eau quoi? Alors, Anilo, je ne veux pas aller à la conférence à l'université car ma voiture, l'eau, l'eau, non, qui a méronite, l'eau, etzli, מצוין. ouais. Eifo Aya, איפה היא? Eifo la méronite, La voiture, elle n'est pas chez moi. ouais, elle n'est pas chez moi. Où elle est? Yaakav, non, Yaakav, Yaakov, Yaakov Aben Sheli, Etzel Yaakov Aben Sheli, כמו תמיד. היא
היא אצל יעקב הבן שלי. Ouais. Elle est chez Yaakov, mon fils, comme toujours. בבקשה, יב. אני לא יכול לנסוע להרצליה. Ah non, je suis en train de... Cinq. Où c'est faux, je vois pas. C'est 5 כן? Femme. 5. Anna Manishma. Manishma Etzlach. Etzlach. Oulai. לך. Hana אצלך. Etzlech. Etzli Akol Beseder. Mhm. Après Atba, les Messiba. Alors là. Atba. Tu viens à la fête, mais après le mot premier. Etzeli. אצל Non, מי? non, ça va pas aller. Tu? Etzeli Atba, Non, les אצלי. Messiba. אצל מי? Etzelmi. Mais chez moi, tu viens à la Non, non, phrase. non. Non. Atba, les Messiba. Là, il n'y a pas de Hetzel. Ah, il n'y a pas Oui, voilà. d'Etzel, c'est juste un tiré. Ah, Ah, je oui. croyais que c'était. Ah oui, il n'y a pas trois tirés, il n'y en a qu'un seul. D'accord, je me suis trompé. Slicha, Atba, les Messiba, point d'interrogation. Donc, Mi, Yesh, Messiba. Alors, là, il y a trois tirés. Etzel. Hein? Etzel. Etzeler. Etzeler, Mi, Yesh, Messiba. Je vois pas la construction. Le problème, c'est que je vois pas la construction de la phrase. Chez Parce que qui? Mi, Chez Yesh. qui? Chez Ouais, qui? Il y a la fête. Chez qui? Ah! Etzelmi, Yesh, Messiba. Etzel, Roni, Kmotamid. Bah, donc, Motamid. Kmotamid, comme toujours. Hein, donc, on va. Voilà, c'est là-bas. Donc, chez Roni et comme toujours. אוקיי. Zéou? כן. מצוין. C'est pas encore ça, hein. Il y a quoi à travailler là-dessus. Ouais, On va continuer la prochaine page. faut 14. écouter la vidéo. Mais dis-moi, tu envoies quand les vidéos, au fait, Tali? Parce que j'ai Quelle dû. vidéo? Mais tu l'as pas eu? Si, j'ai reçu, mais bon, je t'ai fait un mail, mais je n'avais pas reçu avant mon mail. Oui, mais après tu l'as reçu. Oui, j'ai reçu, mais sur une ancienne adresse. Tu me l'as pas Tu envoyé. vas, Bon, j'envoie lesquels? iCloud ou iCloud, s'il te plaît. iCloud. iCloud, ok. Bevakasha. Bevakasha. Ok, Pirsomot, Myriam. Rak, oh là là, c'est écrit bizarre. Rak Etzlanu, ah voilà. Rak Etzlanu, Mecho, qu'est-ce que c'est ça? Gio, Deodo, Rak. Jeans. C'est quoi? Jeans. Ah, et avant, c'est Salon. Mochansi Jeans. מכנסי jeans. C'est en Ah, סמיכות. les- אז היה מכנסיים. Mochansi Jeans, Meash Kalim. רק אצלנו מכנסי ג'ינס ב100 ש"ח. Char, c'est Shkalim en fait, c'est ça? כן. Rotsa בסדר, traduis la phrase. Ah, pardon. Uniquement chez nous, des pantalons de jeans à partir de 100 shekels. כן. Alors ça, c'est pour vous montrer l'utilisation des אצלי, אצלך, אצלנו, voilà. Yves, la deuxième phrase. Rotse, Lilmod, Lenagen, Rak, Etzlenu, Bemizikol. כן, Attends, de la Rotse, colle. Lilmod, Lenagen. Je vais apprendre à jouer de la musique. Oui. Rak, Etzlenu. Seulement chez nous, les musical, dans le music Très hall. bien. Stéphane. Hetzel chez Bataille.
El Shabtai, כן. אצל שבתאי, אוכל אולי, שורלי, ישראלי, סורלי, אוכל ישראלי, אוכל ישראלי, עמית. אצל, אמיתי, comment? אמיתי. Amity, oh là, oh là, oh là, ouais. אצל שבתאי, ש. ש- שבתאי c'est un nom. Ah, ok. Chez Shabbatai, la nourriture israélienne en vérité. La nourriture israélienne en vérité. Le vrai israélien. La vraie nourriture israélienne. כן, תודה. Ok. בבקשה מרים, à droite là. Alors, Etzel Eliphelet. כן. Alors ça, pour lire, c'est quoi ça? בחצר. Pardon? בחצר. Ah, Bachatzer, Kol Otsei, מוצאי שבת. Motzei Shabbat, Shiri Alatz, שירי ארץ. Shiri Eretz, Israël, Yeshena. כן. Alors, של אליפלת בחצר. כל מוצאי שבת. שירי ארץ ישראל הישנה. d'accord. Alors, Etzel, c'est un nom, ça, le... Oui, אליפלת, כן. Ouais, Etzel, alors, chez Eliphelet. Alors, Dans la après, cour. Dans la cour. Tu sais, dans la cour. Kol, alors, tous les mots de ces Shabbat, tous les fins de Shabbat. Nous chantons. Oui. Non, שירי ארץ ישראל הישנה, ça veut dire ça raconte là-bas pour chanter les chansons de Eretz Israël הישנה, des vieilles. Les vieilles chansons israéliennes. Voilà. Mais le troisième mot, là, sur la première ligne, c'est pas Becheder, dans la chambre? Cheder, Bachatzer. c'est une chambre? Khatser, c'est la cour. Ah, c'est un Bah, si Khatser. tu vas à un grand jardin, Khatser. Khatser. C'est pas Cheder, d'accord, ok. Ah Et oui. avec un resh, le premier Khatser, mot. Oui. Tzadé, Khatser. Tzadé. Resh, Tzadé et Ouais, R. c'est un resh. Oui. Ratser. Votre devoir, ce sera cet exercice-là en bas. Kitvu od shte persomot. Vous le voyez là? Ouais. Les chanout ou les malon. Le chanout, c'est au magasin et un hôtel avec le mot Etzel. Voilà. Et la semaine prochaine, je ne serai pas là exceptionnellement. Et la semaine après, c'est Rosh Hashanah. Oui. Ouais. Donc, on se voit dans 3 semaines, il me semble. J'ai envoyé la page avec quand on se voit, quand on ne se voit pas. Ouais, tout à fait. les Donc, dates. ça veut dire. Donc, on ne se voit pas les 16 et ni le 23. Ça fait le 30. On se voit le 30 Mais tu septembre. avais déjà mis le 30, de toute façon, le prochain cours. Oui. Tu avais Non, mais déjà pour mis ceux le qui ne 30. sont pas, je répète pour ceux qui ne sont pas en Ah cours. oui, d'accord, Bécéder. C'est la feuille que tu nous as envoyée au début. Oui, voilà, c'est ça. D'accord, super. Et alors, moi, je voudrais voir si j'ai d'autres choses. Targelim. Ah oui, j'ai Targelim. J'ai des petites. Je ne sais pas si vous voyez mon écran là. Hop, vous êtes où? Je vais partager mon écran. Je vais vous envoyer un dossier. Comme ça, vous aurez un peu de travail. Ouais, merci. Et C'est gentil. אנחנו שיעור 2, voilà, c'est très bien. Et là, ça arrive. Il y aura plusieurs pages, mais vous ne faites pas toutes les pages, vous faites juste Jour la 2. première. Pour la demande, Netzach, Lishtok, Rach. Ouais, c'est moins intéressant. Ça, moi, je voulais avec les tsel. Ah, ça, c'est pas mal, ça. 2. Ça, tous les élèves, ils ont du mal à se rappeler. Sha'a, Sha'ot, Sha'ataim, Yomaim, tout ce qui est double en hébreu. 2 heures, 2 jours. Shvuaim, Chodshaim, Shnataim, Mataim et Machartaim. Ah, c'est parfait, ça. Ça serait bien si vous faites ça.
C'est Ouais. page 29. Et là, c'est long, là. Oh là là. Si vous voulez le faire, il n'y a pas avec les Excel, c'est ça qui m'intéresse. Excel, voilà. Les pages, voilà. On est là. Les pages, je vais marquer ça. Je vais faire des photos aussi. Tout ce qui est marqué à la Excel. Et ici, comme ça, hop, vous allez le voir. OK, c'est page 20, 32, le bas de 32 et le haut de 33. Je vais marquer ça sur le mail. D'accord. Et je rebate 32 les malins. Non, les matins, avec 33 les malins. Vous faites ça pour l'Excel pour le mettre bien. Après, si vous voulez les pages avant, vous aurez le temps, ça sera très très bien. Moi, je suis là, vous faites des photos, vous envoyez par WhatsApp, j'ai aucun problème. C'est pas mauvais de faire en plus, comme on a une grande pause là. D'accord. Et on OK? te les envoie par WhatsApp comme la dernière fois. Oui, c'est ça. Est-ce que vous avez des questions? Hmm. Pour les filles, c'est Etzler, Ken, c'est Etzli, Etzlera, Etzler, c'est pas Etzlar. Etzlecha ou Etzlech? Non, Etzlera, c'est le garçon, et la fille, c'est Etzler. Ken? C'est pas Etzlar comme on pourrait ראש croire. השנה את עושה אצלך בבית? Ah, Etzler Babait, Ken. Ah, Etzler, ok. Ken. Ah, Ken, Ken. ça marche, hein? Je comprends mieux là. Là, je comprends très bien. מצוין. תודה רבה. תודה רבה. נתראה ושנה טובה. Shana Tova, Eva, Kol, כן, להתראות. Shana Tov, להתראות, תודה רבה. תודה, ביי ביי. שלום. להתראות. להתראות, ביי ביי. Prêt? Ça n'a pas bien marché. Hein. Ça n'arrêtait pas de couper.